abang ke alangsi nangle chilo, and let me show you Langvoku waterfall. So look. Langvoku waterfall. So hello everyone, welcome back again. Pini nangtum pen puthot kachetong pen apot ning arongpiklo. Kopima pulote pini abang ke nangtum aphan akelo vlog sitame van longle pinlo. Mate neli tame hok ta damde, non along ke explore damde. But pini abang ke decide le hedi, Langvoku ju ami pu. Lasi nangpaklang ponpo Langvoku view hedi. Ko-an tong lang mene nangtum aphan nangpaklang ponpo. Non netum kedo ke Nambor lepo pulo hedi, amat gari abang hengno daklo. Amat non adang change bomlo, change tangpo. Anke nangtum aphan nangpaklang ponpo, lapu a video like kecheng pen jut nanglang non. Anke nangtum thek pon lapo. Hala pu ke netum kevang rap pe ajirpo atum side lo. Lasi non dam bompo. Anke lapu a video le nanglang non. Pini abang ke Langvoku de. Lasi enjoy pik pini vlogs abang ke. Athema netum kedam abang dopik. Maybe 20 ne do, 20 amonit ne do hedi. Last time nangpaklang ponpo, lasi a video abang lapu kecheng pen jut nanglang non. Oh, non abang ke kedampo pu hala gari adang change bomlo, lapen ke ajahak abang ke mohor chene bomlang. Ta dampo hedi. Lapu abang ke, oh sorry. Lapu abang ke non kedamji abang ke lapulo hedi. Lasi a video nanglang non. Oh, non abang ke dam bomlo, Bolero pick up pen, pura relative mate hem isi detlo hedi, kejoi damji pu. A few moments later. Okay, non abang ke ante lasonsi dak parking along nangle-etlo, lapen ke ajahak abang ke lapu toilet dam hedi. Non abang ke ante alangsun le lang amonang. So hello guys, non abang ke alangsun along nangle chitlo, ning arongpiklo, tovar kevang pen an kehelo angbong tame, non abang ke nangle chitlo alangsun along, okay? Kelang aphan excited piklo, lapu ajirpo atum hedi. Mane kevang an kehelo chepaduk, gari tame hengno daklang, tame arnam kahom pen gari tame me chitlo, lapen ke non abang ke Langvoku a waterfall along nangle chitlo. Non abang ke lapu ajirpo atum abang ke mohor chene abi lang tha. Lapu abang ke ne ajirpo atum abang ke mohor chene vlog de. Yo, lapu lang tha. Yo. Alangli tame kosonlo? Lang mesen ma adim? Ekdom. Alangsun abang theklong lang anta ilitum. Theklong lang mane. Anke mane ladak pen ansi chini dalo. Ko-ansi meji ma meme ma. Lasi non abang ke alangsun along le dam nang de. Ato aphrang theklongpo. So guys, oh, non abang ante alangsun le lang amonang. Okay, non abang ante alangsun le dam aphrangpo. Non dam bomlo tovar hedi. Lapen ke dak lo ma hedi. Ajaga abang clean o khang ya. Yo lang yo. Lapu atum ta nangkejui atum longlo. Clean pik hedi me. Yo lang. Atum name vang longlo. So guys, non abang ke alangsun lepo, ning sampiklo. Ko-an ne kehelo kevang pen. Non abang nangle chitlo hedi. Non kopilo kedamji asapso dolang. Yo la. Adong kam dolo, laso adong kam jongsi arli lote hadak le chitpo. So, non abang ante la arlu krang na. Woo! Alangsun lepo guys. Woo! जाएगा अभी। Yo. Zon excited lagi kelang aphan. Okay, non ante. Lepo de, lepo, lepo, alangsun. Okay, non abang ke ante kelepo yo, ladak tovar pen ansi dolo. Asapso dak hedi, parking det pen dak kevang nang heloving lang nangtum. Vang pede chini. Lapen ke kevang tang non me chini tahai lo, helo hoi hoi lang. Yo lapu e. Kevang atumlo. Lepo guys, lepo, lepo. Okay. Lang on yo. Hadak along a view abang ke. Lapen ke yo. Adong kam abang ke la sound system si bonai bom lang. Yo. Woo! Lepo guys. Le do do. Do ti. Non abang ke alangsun lepo de. Oh my God. Woo! Oi bhai, non ke lapu ta dolo pu yo. Wow. Non abang ke nangle chitlo. Woo! Very excited. Excited piklo guys. Ladak alangsun nanglang pen apo hedi. Ning sampik, ning sampiklo. So nangpaklang bompo yo. Lang. Lake tovar lo. Langvoku waterfall. Yo lang oi. So, non abang ke alangsun nangle chitlo, and let me show you Langvoku waterfall. So look. Lake Langvoku waterfall lo, seme pingan pun thek mo jo. Ana kangtui pen nangli hedi. Ladak aling nanglilo. So lang yo. Langmepik, langmepik. Yo, lapu ke bang, lapu jo po tum lo. Lang, view bang ya lalo, langmepik lake Langvoku waterfall lo. Yo. Okay, non bang ente angsong dolang, angsong nangpaklang thupo lake first step la hedi, alu bede la langme, lapen ke non second step nangpaklang thupo angsong, koida angsong. Angsong na na, alom so video program na. Okay, non bang ente angsong a view pen nangpaklang thupo, atum me non kerang mi atum lo. Lapen ke non jo, la karlu ita hedi thengpi si bonai bom lang non mat. Yo. Non dam bom lo. Okay. Inglit bik nangtum kevang kame chere nangji. Lang guys, a view bang. Yo. Woo. Non dam bom lo guys, nangpaklang ponpo de. Lapen ke nangtum vang longle pin lang atum seme vang tame dak Manja lele chot along hedi. Diphu pen vanglo pote lake nangpar nangpo he. Tame, lapu, pilo puji ho. Bokakhat lapen ke prekjam prekjang Kaziranga pen pulo pote nangtum Diphu pale nanglo. Yo. Non dam bom lo. Arlong ethe renti yo. Nangtum tame theklonglo. Yo. Woo! Le lo ke. Lang lo guys, yo. Alang sun bang non. Si dam bom lang. Nangpaklang ponpo de. Woo! Wow! It's very nice. So guys, non nangpaklang pon thupo, athak si adim. Yo. Non arlu bom lo. I am a jungle man. Jo. Wah! Athak si langsun non ke lepo. Yo. Yo de. Non ke lepo de. Oh my God. So, here is the view, guys. Look. Kelang me so kali ja ho, nangtum theklonglo kangtui, so kangtui pen kali lang eklo ya ho. Lapen ke lapu pen nangtum langlo pote theklongpo non neli. Nangpaklang nangpo. So. Oh, neliphan kanghon kajinso pen diya tha, mane neli labangso vlogs kecheng men chot nangpaklang thoi pu pulo hedi, sirme neli phone abang menmen che-off chek amatsi che-on un-edetlo, amat aphi abang video tame selam apor avedetlo. Lapen ke nangtum aphan choningrilo, la neli nangpaklang tang an po jongsi langme pote channel aphan subscribe tha, lapen ke share tha, lapen ke a video aphan like pivek tha. Athema neli penang ke chepaduklo nangtum aphan nangpaklangji aphan nangpatheklong lapji pulo, dapat, pilo ponji a phone abangsi nangche-off pit cheklo, lasi diya tha.